Ayera nan a ricibi nan certificado di corporal, ke men nan a sigui un trayecto di mas o menos 5 luna na Corsou hunto cu e milicia di Corsou y esakinan ta esunnan cu a destaca y a logra haya yega na final y bira corporal. Di cuatro biaha caba cu Aruba ta destaca den e opleiding na Corsou y e aña aki nos tin Nuri Madadi cu a logra sali best man. Di nos cu tawata di Aruba a bay segun mi ta 12, 12 hende, anto anos a bin bek cu nuebe hende. Awoki ya cu mi por bisa di ful e grupo ta cu nos tur a funciona manera un team y sin nan mi no por a logra e honor aki di ta best man toch, paso ora bo ta den militar bo ta bo ta siña di traha cu otro personanan, anto bo ta siña worry pa bo buddy mas cu bo mesun bida eigenlijk. Ke men sin nan mi no por a logra esaki, pero ya, mi ta haya toch wel cu Aruba a saca cara door di bin bek cu cinco cursista, anto na Corsou nan a bin bek cu cuater. E opleiding no ta un opleiding cu bo ta hale zomaar, manera bo por comprende, no ta tur hende a hale, no ta djis paso bo ta drenta e opleiding tampoco, ke men cu bo hale tampoco. Ke men bo tin echt duna tur di bo parti pa bo por logr'e tambe. Anos tabata tey ora el a haya su diploma, anto nan tabata bisa esey, anto mi a sinti mi mes hopi orguyoso di dje, si. Pero ja, e mes a haci, ami no haci nada, dus, pero ja, mi ta sinti mi mes hopi proud di dje. Sigur, ami como tata di un di nan ta sumamente orguyoso. E no ta un opleiding facil y ta hobennan hopi jong. Mi yiu tin 22 aña, tur di nan ta mas o menos mesun edad. Y pa nan a logra e opleiding aki nan cu no ta simple, algo hopi simple, ta hopi duro. Y awor aki nan mag yama mes onderofficier y nan roepnaam ta corporal. Y awor aki nan ta bay forma parti di kader di Arumil aki na Aruba.